បាទអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអ៊ំពូមីងលោកជីដូនតាទាំងអស់គ្នាបាទជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់បាទជាទីរាប់អាននិករិកទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតាបាទនឹងពុទ្ធនិងជាងហុកបានធ្វើដំណើរមកដល់បាទទឹកដីនៅខេត្តសៀមរាបហើយអ៊ំពូមីងលោកជីដូនតាបាទថ្ងៃនេះគឺជាទឹកដីនៃភូមិបាទអណ្ដូងអាភូមិអរុនតាឯកបាទអ៊ំពូមីងលោកជីដូនតាបាទដែលខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបានធ្លាប់ផ្ញើបច្ច័យនៅថបកាសប្បុរសជនមកជួយគ្រូសាមួយក្មួយវិសាបាទដែលគាត់នៅពីអ្នកបងប្អូននេះសុំមីងឬមួយក៏សុំអ៊ំបាទដែលគាត់ស្នាក់អាស្រ័យបាទនៅជាមួយបដអសនអញ្ចឹងណាអំពូមីងលោកយលតាបាទអញ្ចឹងអំពូមីងលោកយលតាបាទហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបានធ្វើដំណើរមកទីនេះផ្ទាល់ដើម្បីចង់សាកសួរនាំរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខរបស់ក្មួយសៃបន្តិចដើម្បីចែកជូនទៅដល់អ៊ំពូមីងដសាពីមុនមកអ៊ំពូមីងលោកយលតាខ្ញុំធ្លាប់បានផ្ញើថវិកាតាមរយៈពុវត្តយកមកជួយបាទក្មួយសៃបាទតាមរយៈពុវត្តអញ្ចឹងណាអ៊ំពូមីងលោកយលតាបាទបាទអ៊ំពូមីងលោកយលតាបាទទាំងអស់គ្នាបាទជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់បាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទតាបានធ្វើដំណើរមកដល់ទឹកដីបាទនៅភូមិអរុនតឯកបាទអ៊ំពូមីងលោកយលតាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបានធ្វើដំណើរមកដល់ទីនេះបាទជាមួយពុវត្តហើយនឹងជាងហុកបាទដើម្បីធ្វើកិច្ចការមួយចំនួនបាទដើម្បីធ្វើកិច្ចការមួយចំនួនបាទជូនទៅដល់អ៊ំពូមីងលោកយលតានៅខាងនេះបាទហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបានធ្វើដំណើររួមគ្នាមកជាមួយពូហុកនិងពូពុទ្ធបាទបានធ្វើដំណើរមកទីនេះដើម្បីមកជួសជុលបាទឬមួយក៏ធ្វើផ្ទះសាងសង់ផ្ទះជូនទៅដល់ក្មួយសៃបាទដែលគាត់ព្រោះនៅជាមួយអ៊ំម្នាក់ដែលគាត់យកមកចិញ្ចឹមអញ្ចឹងណាគាត់ជាក្មេងកំព្រាបាទគ្មានឪពុកគ្មានម្ដាយទេអ៊ំពូមីងលោកយលតាហើយខ្ញុំពីមុនក៏ធ្លាប់បានយីរួមទៅបានផ្ញើថវិការបស់សប្បុរសជនបាទយកមកផ្ញើទៅដល់ពុទ្ធដើម្បីយកទៅដល់ជូនទៅដល់ក្រុមគ្រូសាក្មួយស្រីបាទដែលគាត់មានជីភាពខ្វះខាតហើយគាត់រស់នៅតែពីអ្នកបងប្អូនណាអ៊ំពូមីងហើយបានបាទអ្នកមីងបាទអ្នកមីងដែលគាត់បានយកមកចិញ្ចឹមបាទអញ្ចឹងក៏គាត់បានមើលឃើញបាទពុវត្តគាត់បានមើលឃើញបាទបានមកសាកសួរនាំរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខបាទយកបទសម្ភាសបាទរឿងរ៉ាវខ្លះៗដើម្បីចែកជូនទៅដល់អ៊ំពូមីងហើយក៏គាត់មើលឃើញហើយក៏បានផ្ញើថវិកាតាមរយៈពុវត្តក្តីតាមរយៈខ្ញុំបាទក្តីបាទដើម្បីយកមកជូនទៅដល់ក្មួយស្រីបាទហើយនិងក្មួយប្រុសដើម្បីដោះស្រាយនឹងជីវភាពហើយអ្នកមីងដែលគាត់ជាអ្នកទទួលចិញ្ចឹមនោះគាត់មិនមែនជាសាច់ញាតិឬមួយក៏បងប្អូនអ៊ំពូបងប្អូនយាយតាឯដែរអ៊ំពូមីងលោកយលតាកាន់តែគាត់ជាគាត់មើលឃើញបងក្មួយក្មួយគាត់មានការអនាតសោអញ្ចឹងទៅយារុំទៅគាត់មើលឃើញអញ្ចឹងក៏បានមានការណាត់សូបាទហើយដល់ចឹងទៅក៏គាត់បានពឹងពាក់ខ្ញុំបាទពុទ្ធៈនិងពុវត្តបាទយកអំណោយបាទដល់ថ្លៃថ្លារបស់ពួកគាត់យកមកជូនបាទហើយដល់ឡាយគឺពីមុននឹងគឺខ្ញុំអត់បានមកផ្ទាល់ក៏ខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបានផ្ញើទៅតាមពុវត្តបាទពុវត្តដើម្បីយកមកដើម្បីទិញគ្រឿងបរិភោគទិញអីផ្សេងផ្សេងបាទដើម្បីដោះស្រាយនឹងជីវភាពបាទឥឡូវថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទឆ្លៀតឱកាសនៅប្រហែលថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទពុទ្ធៈបាទនឹងពុវត្តនឹងបងជើងហុកមកធ្វើដំណើរមកទីនេះដើម្បីធ្វើផ្ទះទៅដល់ក្មួយស្រីបាទហើយឥឡូវឃើញថាឥឡូវកន្លែងដីនេះគឺជាដីរបស់គាត់ផ្ទាល់តែម្ដងពីអ្នកបងហើយបងគាត់អញ្ចឹងអញ្ចឹងពួកខ្ញុំនឹងចាប់ដើមធ្វើផ្ទះឲ្យគាត់បាទពួកខ្ញុំនឹងចាប់ដើមធ្វើផ្ទះឲ្យក្មួយក្មួយបាទដែលគាត់រស់នៅទីនេះបាទផ្ទាល់តែម្ដងហើយកាលវគ្គវីដេអូមុនអ៊ំពូមីងលោកយលតាបានដឹងហើយកាលនៅវគ្គវីដេអូមុននោះគឺពួកខ្ញុំបាទត្រូវបានអ៊ំឬមួយក៏មីងបាទតែគាត់យកមួយមួយទៅចិញ្ចឹមនោះគឺនៅកូនខ្ទមនៅខាងមួយផ្នែកទៀតបាទនៅខាងគេមានសង្កាត់គេអ៊ំគេមាននេះទេអ៊ំពូមីងដូចថាមានមួយកម្រងមួយកម្រងដូចថាមួយភូមិមួយភូមិផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងណាមាន V មាន X មាន Y អញ្ចឹងទៅអ៊ំពូមីងបាទហើយសប្បុរសជនដែលគាត់បានផ្ញើបច្ច័យតាមរយៈខ្ញុំបាទពុទ្ធៈនោះបាទគឺលពូហ៊ូឡាវីហើយនឹងអ្នកមីងភ្លីសឡាបែលអ៊ំពូមីងលោកយលតាបាទអញ្ចឹង
rừng ra dạng nào nó có nhưng mà bạn đăng đấy ông mình nhưng bạn ta bạn đăng pì nông clip video phụ bút bạn khla khla rừng ra sụp tục rồi bóc phụ quạt từng pì chẳng nè bạn chẳng ngày đi cứ nhưng bạn cho một toal bà chỉ môi ở phụ bút chỉ môi nâng bóng trường học bà mặt khăn khai sim riệp bạn chẳng cứ nhưng mà cho một số sụp tục rừng ra khmui khmui đạt nhưng bạn nhà thả bạc tam địa phụ bút nô bạn chẳng lỡ nhưng trong chụp quạt toal và vua bọt sủng phiền cọt khắc khắc là mày chạy chun từ đầu ông phụ mình lúc giờ ta và các bạn sọc sờ bài giang này giang ông phụ mình bà chụp đây không ơi Subscribe. à hay sọc sờ bài không ơi Subscribe. hay không ơi mở pu sôm su mình tịch mở môi chmu ấy môi sày Lisa. u ly xa nữa Cha. hay vui cho năm đi dụ mà này Đọc cho năm. dụ đọc cho năm hai nữa Cha. ấy cho môi phó chmu ấy không ơi Chmu pron, nguyên hả lươn prân dươn prong lươn ngươn nè chà hai bụng nãy không mua từ nè con slap lắm chà slap cho hai chà hai con mình chung ngữ ấy không mua mình đăng đấy cất chư cất chư cất chư ấy cái không mua ấy cất hộp sra hộp sra chà hay cho là họ đón bu của bạn đăng khá khá đá nè không mua ấy chà hay nâu mùi ôm nữa ôm sọ cái đấy Asquante. Chẳng hay cọt hay có mùi xong cọt nâu mùi nữa con. Dạ, xong cọt nâu cho mùi. Hay lưu sô pu tha lưu sô ta không mùi anh lưu muốn đa xong tiền xong ấy cho mùi mùi bà ôn ơi. Dạ. Hay khuẩn hay anh tự xong đo ná con. Xong đọp xa kì. Đọp xa ná. Xa cả lạnh. Xa cả lạnh như căng nào vậy không ấy. Như căng đó. Hay đa xong ngay chẳng từ. Dạ, đa xung kê. Ừ, hay đa xung kê nó hay còn này. Đa xung mà hộp thơ. Thơ mà hộp hộp bài. Chân hay chơi thơm hộp đây. Chơi. Ừ? Chơi. Chơi thơm hộp đây. Chơi. Hay bên nào cái nè thơ. Hay thơm hộp nó nè có mối. Xong trái cây vô ăn. Xong trái cây vô ăn. Chơi. Vô ăn đâu nè. Ăn nó tè. Ăn nó tè. Chơi tè bạc ấy. Hả? Tiếc bà ấy. Ai tiếc không vui nữa nè. Tại kê rơ. Kê rơ ở hơi. À lấy cái chạy. À lấy ăn đây nó khăn nát mũi. Đây khăn rồi. Đây khăn này là lấy phụ ôm thở thở mà thơ tiếc hơi không mũi á. Dạ. Ừ, là xu hướng khỏi hình tích hay không mũi bê nâng không mũi từ đó xong từ đó xin ngay đi cũng mũi kê nhà nào. Kê đa tam phlâu. Kê anh tam phlâu, dục ná kê nhàng. Dạ. Hay không mũi ở khá la gì. Ôn. Hả? Ôn. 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 Dạ. Đã đai chó còn cùng cùng nhịp đã đai chó còn. Hay phê là mùi anh đa tao nắng dục lại ná kênh lại nang chân từ. Dạ. Hay đa xong mà khát sim điểm nâng. Dạ. À, xong kì. Hay hay mùi anh từ nhằm tức nhằm ấy nữa nè từ. Hà ná khánh băng đục tật. Khánh băng đục tật nhằm chân từ. Dạ. Hay còn ai mùi tật nè chân. Đục bằng một tiền. Dạ, miếng đọc tụi tụi đục chân từ. Dạ. À lại còn là ban chô hình ăn sô đây nữa. Dạ, cặp bụi mắt nhập ăn chô riêng. Chờ lỡ. Lấy ngu chô riêng. À lại chô hình nữa nữa. Dạ. Để xa ôm phu mình lúc giờ ta chui nữa. Dạ. Chui bán mua chô hình hay bán phải khai vì ôm phu mình sau đó chôn còn bán chui không mua ai nè. Ừ, bạn chui hiền từng pi nữa không ấy thì lâu ngày nay mình phụ bột phụ học phụ ta bạn vô thạp ca sập đọt chân vô màu thuộc tiền đọt muối đấy bốn thì lúc muốn nâng ôm màu ở bàn màu có bàn nhà thạp ca tam phụ bột nhà ở không mùi từng pi đấy và thì lâu ngày nay ôm có bàn màu chụp một mũi to và hay là ngày này sờ chất đất mới sờ bài chất là tiền tiền nó phục vụ và sang song tia hào chiên chiên máu nè và hay lắm món nó ban nhâm bài nữa chưa nhâm rùi oi nữa ô ban hộp cho ai để và chân đó là chiên ai chiên môn nữa và nó chiên chiên luôn màu mũi nhé và chân ở đây cái mũi ở quần cha nó mũi nhé và
Bà chân ôm hiệp xua ôm. Cha chị hiệp xua cô. Bà đừng hào ôm hào mình. Cha hào ôm hào thôi cô. Bà chân chị bố mình mình chung mùa ấy chân. Chung mùa dây rồng. Dây rồng. Cha. Hay dụ bà màn hỏi. Hào. Ô hào mình bà nè nè. Hay ca là bố mới mùi xu tình mới hờ ca là bố khơi đi xa ấy gật nâu nè bàn bình vô mà chui mơ chui thai nè nồi phun chai nó nồng cổ nó đâu mà ông slap ở đâu có đâu hạ đồ cái lành kia đâu có kia mới đâu cái đánh lộn chân chả đánh lộn đâu có xong nhầm đâu có nè ngày nó giúp cho đầu hai mà bây nào thì tin nhẹ bây nhẹ bóng phồn chân đã đại cho mình đã đại cho mình bây nhẹ bóng phồn đâu có mình nhẹ ông mới xong nồng phong nhưng mà bữa nào nhà bạn mình bãi hộp thì tôi cũng nhầm bảo thì bạn có bãi hộp ở để mua nhầm đầu là hộp chẳng bà hay chẳng về để nếu mình vô đi xa hay là ôn bong pin nào bong ôn vô mà nâu là hộp chẳng tới chả mà nâu là hộp tôi mua nhầm tôi bong mua thì cứ vô tao vinh tao có nhưng thay không vô tao vinh thay ôn mệt mệt vô tao một đong ôn ở đâu có rút mà vinh mua nhầm vinh đây chàng chà tao cũng nhầm rượu chè rượu ấy cứ rút mau lang lan mau cho mua nhầm ồ chà chàng nhưng ai tao cũng nhầm ơi nào cũng nhầm nguyên anh phong chỉ phiền phá kha đại kêu mà mai đại nữa chàng hay chà. Hay mình ở bên thầu ấy mùi ly sái nữa ở đây phần là nấu chật chậm nước phun liền ai nước phun cho mua kia này chàng chà, phần mà đại sập ở bà sát na cô này bà để chậm một tờ sân chà tam cái lại tìm xả khơi phụ bột nó còn tập hè hay cả năng nhôm lập nhà thợ bạc ca sọp rọ chôn mọi nhóm nhà tam phụ bột đai và sọp tượng ngon nó cứ bay rồi là hay vô màu chôn từ đó mùi ly xa mùi bọc mùi sậy nhà tam của anh nhưng mà bàn mau và bàn nhà thợ bạc ca tam bây giờ phụ bột năng và hay gọi ngày nấy cứ nhôm thua đồng nào màu tượng ngon nè ba cho mùi phụ bột ba bóng trường học hay nhôm bàn ta bàn màu ngày nay cứ mọc phượt tia chun từ đó là mùi sấy ly già ba đồng bảy cọt bàn ruột nơi ba chỉ mùi bong này phôn được mùi cỏ mùi mình ba nào chỉ mùi chung mùi kia chẳng hết nè ba chẳng ngờ rương rau rương bà man có sọp rọ chun có bàn đăng rương rau sọc lục lá đây là đang nhôm mọc thì nick là nhôm su lắc lắc cái hạt su to lắm chứ ba cái cả năng mình nhận miền chọp sạch chiêm rương mùi cỏ ấy mùi mùi ly già nữa vô màu châm chui mùi thai ba nhầm của con trang con sân đạp mình nó tụ tụ bị năm chia ngay nào bà ra để ta tam xả ra rồi ta làm rồi ta ấy hụt to bà và ao cái cứ nhầm đồ ban tiện tích cứ nhầm tinh ấy ôi thằng bà là ngày được lăng của bầu xa xa hay ao xong cái ban ta riêng môi nó môi tiết xăm còi ví dụ bà đập cả đôi hơi chẳng ngày đi ở đây thế mình nhé ngày đi cứ phụ nhầm được ngọc nia cứ nom chùm nuôi sọp rọ bò sọp rọ chôn yộc mọc chui thơm tiệt từ đó mùi sấy ly già ai có phần man môn nó cứ trồng càng nghe phụ nhóm nó cứ tập bàn trình đồn trình ai chun từ đó là lại đây ly già hai ủi cho là hai là ứ khinh ha hào chiêng chiêng và hào chiêng chiêng mà thơm tiệt và thơm sầm bay như và để xa sọp rọ chôn và còn man mưa khơi và khăng phụ vốt đó nè và còn bàn nòm và chay nòm thạo ca vô màu chun và chui thơm tiệt đó mùi sấy ly già và ngay là chạm chụp nè cho mùi bột to tiệt đó mình nhá và chân mình sờ bài chết khai mình sờ bài chết ở tập ban côn quê miền tây miền sờ bài đâu cho cũng ở côn tràn và chà đại miền tây tập miền tây này hay và côn tràn bạn nè pha đôi đôi kia và chân mình miền ấy chun po từ đó sọc rọ chun ấy mình chun po ban sọc sọc bài tặng o khnì để chấm nuôi để chui con mình pi nè nó chồng nên sầm ơi nè pha ban đội đội kia tặng o nông tì chật tì ngày khnì cha xa thuộc xa thuộc bàn ban anh nhát gặp chấm điểm số ông phù mình lục giờ ta tặng o khnì ban chỉ tì gặp chỉ tì sơn ban chỉ tì rob an ba ông phù mình lục giờ ta tặng o khnì ba thằng ngày ní ba ông phù mình lục giờ ta nhưng ba của ta ban thua đầm na mà đo tì ní ba cái hà tháp cung một đồn đại hay ông phụ mình bán đằng hơi bán lư hơi ba đại nhóm ba tụt tạ bán xã du nom rừng rau sọc tộc rồi ba mùi sấy lisa đại cọt đội ông phụ mình bán đằng hơi ba pì chi vi đạ rồi bọt rừng rau sọc tộc rồi ba quạt ba hay
rừng rau cũng sót và mệt tên và lời ngày này cứ và trong ca nghe và nhóm bà tụ tạng nâng phục vụt nâng chiếc học bàn thôi đồng nào mọi đó thì này và đồng bây phục tiệt và chun tụ đó và mùi xây đi ra ông phụ mê lục dầu ta và chẳng rừng rau đôi ông phụ mê lục dầu ta bàn lọc tam đàn lọc đăng hơi và vì chi đẹp rồi bọt rừng rau tục tục rồi bọt mùi xây nâng mùi bọt đã có đờ và xong thạp ca kê tam đoàn lâu và dục nà kê nâng và hay nhằm tức nữ tam đoàn phê đoàn ô và nhằm bay và xong bay kê hô và nữ tam trăm lâu chả tam lãnh xem xe nhớ nông phụ mình lúc giờ ta và hay có cót ban mà chụp và nệ mình và đại cót ban ao tia ao sầm bay như lúc nơi hay ao bay ao tức hộp chọc và vì nệ bóng phôn mình lãnh xe nạc nâu và bà đó son hay có miệng mình có con mình miễn chỉ việc ấy thu thế đại ông phụ mình ba hay có con mơ khơi đó là lý giá hay là mùi prop và đại mơ khơi cho con miền ca nó định chẳng có ao ba cái là anh nạ nơi và đôi chia cái là anh kênh hay ao bài ao tận nông chúng này cái chẳng từ hay đó chết có ban sau đó chôn đôi xin này có ban chụp nâng phục vụt và chụp nâng phục vụt nhân tới có phục vụt ban chụp nâng bót sụp phía khắc lạc nằm bây chạy chùn từ đó ông phụ mình lục dự là ta anh chẳng ông phụ mình lục dự là ta có bác ban mơ khơi nơi clip video phục vụt nó có bác ban miền ca nó đã số khăn mềm tên và hay có miền sau bỏ chôn ba ta mà để dạy nhóm bạc tụ tạ phong đai cư lục phụ phụt sọc khá nâng lại mình click là bay là có bàn nhà bị chạy ba chùm nôn bay rồi đà la ba thằng lục phụ nâng lại mình ba chúng nôn bay rồi đô la sau đó ba hay có chúng bạn nhờ bị cháy nút ta mà dạy phục vụ để xa nhóm là vốn được hàng phải hàng hai tài cao chân cứ nhau mà ban vào đó thì đi to thì ông phụ mình chân cực nhóm bạn nhà thả ca nút rồi mà đón hai chú mùi nâng phục vụ hành chân ngày đi cứ nhóm bạn mọc rùm khi nha chú mùi nâng phục vụ đầm bay chui sang song tia ba sang song tia mùi khăn ông đầm bay dần ra bỏ mùi ba xin ạ nơi ba nâng ban miền tia miền sầm bánh để kê chân ông phụ mình bà hay ông phụ mình rừng ra dân nà ông phụ mình chạm tam đàn nâng to tiết bà vì sọc rõ chân bà rụng nạc lạc đại cọt bàn ô bật thăm xâm rạp chui sang song tia mùi khăn ông này bà nhầm tí tiết nâng nhầm tổ xu của vốt ta sọc rõ chân rụng nạc lạc bà ông phụ mình lâu giờ ta nê chì giả gàm phía bà chiêng chiêng nâng khang rôn ta ai bà đại cọt gặp bụng ở chút chai bà đâm bay dô cả lại anh bà dân phước tia chui từ đó có mùi xây lý ra chẳng ông phụ mình lâu giờ ta bà ba một lúc ở xây mình tích đấy ông này ba đào quá ba đào bằng chát rồi ba đặt đám tam chơi chờn thế chứ ba ba phụ mấy lúc giờ ta là giờ cam phiệp chiêng chiêng tra xây ba lúc giờ ta bắt đầu bị chiên học cặp cái đầu phê bà lỡ khơi tham một sỏi chất một tích bà để xa cái đầu ông phụ minh bà cái đầu miền tên mà ông phụ minh ơi bà để xa lỡ chiên chiên con mau ở cặp chu chai bà ông phụ minh bà chiên học cặp bày bày chọp mình như mình bà đó cho lại như chụp này với lần cả hai dạ này bà thấy cái đầu mình cái đầu thằng tên đã đau ông phụ minh ơi này will dù rốm nước đá ong xa xe và hai chia sai sập ông phụ mình này mà sai sập ban này đá mà xây mui lục đá mà xây mình lục đá mà xây và cái đá miền tây ông phụ mình này là khang rôn tại ba để ra khang rôn tại cứ phụ ở tây miền đam chơi ông phụ mình mà phụ ở tây miền đam chơi đam và chẳng cứ về cái đá đây hay từ khai đến khai cái đá đến khai prang ông phụ mình bà ngày đi dân ban thạp bà ca thơ tia ở mùi lý xa hay nên mùi prong thạp bà ca sọ bà rọ chôn rụt ngay đá bóng ngày đi bà thạp bà ca ngày đấy cứ chỉ thạp bà ca trong núi ô bà thông rồi bó sọ bà rọ chôn dương tại miền thì hay là chất thoa chất bón đó bóng bà đây là quạt bàn chai đồng lấy thạp bà ca thoa khu nước tam là dạ lục ông càng gần liễ bà tam dạ lục ông càng cầm liễu nâng lục ấy lục ông sấy tai su lang bà hay tìm mối lúc cứ lục dây ly xỉu hiền ly xỉu hiền bà prom tiền côn cháu bà tìm pí cứ lục dây son lên bà prom tiền côn cháu bà tìm bấy lục dây nết ni bà prom tiền côn cháu
và thứ bốn là lục dây kiêng phiên và prom tiền crusa và thứ năm lục dây son niêng prom tiền crusa thứ bảy muối lục dây khí lina prom tiền crusa và thứ bảy lục dây bún chăn và prom tiền con trâu và thứ bảy lục dây cung kim san prom tiền con trâu và thứ bốn lục dây siêu lên prom tiền con trâu thứ bốn lục thứ năm lục nu sục song kri ba prom tiền crua sa ba 11 lục dây phon prom tiền con cháu ba đại ban châu rùa một thom tiền thạ bị ca thuê tiền thằng thạ bị ca chui gì nè cây cỏ nè bố nè ba hay phục quan luôn nè đại bông phục quan tổng học này luôn nè rót California thì còn lòng bịch thì còn lòng bịch ba chẳng dừng ban thạ bị ca mau sọp rót chun ba mục chỉ tràn ba dừng mau chui phơi sang song tiếc khumui sấy lì xá nâng khumui prong và đồng bài còn bàn tận đông gà tha sọc xù lơ sọc xù lơ và phật về trả phật bị tụng lắm mà và chẳng ôm phù mê lục giới ta và vị đồ này cứ miền tập phật năng ai ôm phù mê lục giới ta hay cả xôm chun bon chun sol tao đó sập rọ chun từng o khnề và đại phù vật còn bàn đi niệm chư mục âm bánh mình ôm phù mê lục giới ta là cây tha là cầm chieng chieng phù vật còn bàn cầm bông tại chu chai cầm bông tại cặp bà đây bà đầm bay tra xe mà đầm bay chặt cứ hàng cào một phụ mình lúc giờ ta tra xe tra xe bà chẳng ôm phụ mình lúc giờ ta là thằng nào phụ quật thưa dồn tới lượng là khách đây mình thấy ông phụ mình nhóm mấy ngày đi cứ sai sắp hay ông phụ mình bà hay cả xôm chun bôn chun của so đó lúc giờ ta tổng o kia bà tay tay miền giật thia bà chất bôn chất thô bà chui từ đó mùi khmui bà mùi sấy lisa mùi prong bà đã có chỉ khmer cầm pria bà cụ ở nơi đó xô ở lâu khánh tháp phụ vốt bà hay bom nom sọp đó chôn bọc gót bà dột mọc thơ tiết từ đó mùi mùi prong mùi sấy bà khánh tháp dột mọc thơ bà là phụ gót rút nơi chẳng có phụ nhóm có sở bài chất đây ông phụ mình lục dự ta bàn phụ gót bàn tia ba ban sầm bay anh ban gà tha ban tận núm á ba sọc sàn ba chẳng có o côn từ đó sọc rồi chôn từ o khnề cái chun bôn chun từ sọc từ o khnề ba đời cho nam chôn cho nam thay ni ba chôn thay xa ôm phù mình ba thay xa đây sọc đây mà nâng cầm cù sa côn chào từ o khnề ba lục gì lục ta từ o khnề ba chẳng video này cứ nhom bát bát xôm khăn tây này chia sai vong và sân chim biển cùng học khóc xuống ba bịa bịch từ mùi cỏ cây cà na mùi đàm xóm rôm ba sôm ôm phù mê lục giới ta được nghe bà khăn tay giật sai phong bà này tìm chọn nick như bà tạ có sôm học con đường sôm group lia tập bên này bà chăm chụp nghe video cài tiếng phù mình bà